Whiwhi lawa toi whaatala whātua le whaafonga mai mōlu tātua tunu o leisi fo I whaopoponga na nisi o tala I mea lo te tupu le tātua tunu I Samoa o se mai le whaafonga. O lea ua sui mai leisi komseno le malo Amerika I Samoa ia Jadno Valley e peo na whailoa ia tuai le whionga le minister mtanga luenga wa onga le whionga I ono Dr. Alec Ekeroma. E whaamautu e le whaawau pea o le whaso inga o whainga pa anga malo e lua. E pe ona viso soani whaawau e pere malo Amerika, I le malo Samoa le una ia lo le tūtau ia awa onga. E le wha le leo tūlanga le siusi o manga mo whanau a onga ia le potu ma whane a onga, whatasi malana vaenga o piskoa e malanga mai pe tausanga uma, e tautua au noma se taui, wale ngata le tūtau ia awa onga, au whapena fo inisi o tausanga e viso soani tuai o nisi o lātu sui, a ngā I le soifua malo loina, Mali whaala paputonga suenga whaasai nisi les Ross. E le lifa tele if so swania le malo Amerika mo Samoa, e le aoa oina le leire o alo ma whanau la Haiti, o se lumana I le lei fo I le mo Samoa. Wa mai a fo e ona whaino e atu le whionga le sui pānemia, le whionga muripola ana rosa ade mōri o, e aloa ia I le whaao oina pēr, o le whainga pā a ngā tunu e lua. O le iai o le presidente o le whalitupe o hatina e le malo a sia I Samoa. O ni whaatara noanga mō aso e lua, au le ito e tu vae se atumanan au malanga I le so. E toi vaava ai e masa ili ni awala, e fausia ai le tūlanga o le hatina e o Samoa, e mawhai ei o na wha so fio tātu tangata o au maui atunu I fafo. E toi fo I mai ngā ruru I tutonu, ma toi fisoa swania I le whaatupula I o lo tātu tamau hinga. O le aunga au tua le nei whailo inga, e fiasita sila I le presidente al whalitupe o atina e Asia, e ni tāpenanga Samoa wa iai e fausia ai I ni atina e rei e tala whianga I le lei matutu unga mai inga, o loo wha matu wai whesoa swania al whalitupe o Asia I Pasifika, leo no o hao fia I ma Samoa, na ia whaatupula ia lona tamau a inga, e ni atina e mawanga ruenga ai tangata lo tātu o tunu, e le ngata e atina e nai ainga, ai whapena foi I lo tātou tamau ainga. O le whai unga o le masina fau lea ua tu inatu le whaamsinonga, e ni tua inga e se fulmariva o lo whaasanga le tamaita e a Lise Marie Schmidt. E ala I se tusina ia tu sia ma tu inatu le kopi le au mamalu le malo, tu I maleli whanu wa le toso alo vi le lua, ma leisi kopi I le sa avea ma komisino mtanga luenga o leo leo, awa pa aunongo I tino Filippo, o se tusi lo ta ua ini mawal tamaita e a Lisa Marie, na tua ia ai le sa ave mapane mi o le atunu ofia me na omi mata afa, e te lelo na sootanga I le mali wai o le tamaita I profesa I a Sinawa Iana Capet, o le wala au le mata aupo le nei le so, o le tu inato le talo sanga le tua leo leo, pe ono talia le whaamsinonga le mori mautus tu sia a le ua maliu, e a papali sia whikau. Pei tai wa talia ina nei e whaamsinonga wha ai tūmalo, ma o whaatunui nai li tua leo leo, ina ia o atu lea soe wala a waile mata aupune nei le wha ai unga le maasina fau, wa iei nisi a lato mau e langolango ai, a tuai ma le whaonga ina o le mori mautus tu sia. O le tausanga o mawai na tu sia e Lisa Marie le tu sile nei, na amata whai eisu esu e ngā leo leo, ma wha ama wina ia lato mōrianga, e whaasanga I le tamai tai. Wa tali mai le malo ala se pepo whaamtalanga o whaasala lau whaalawa I tele, e tali atuai foi atunga lunga lau whai whaatu anga o le hani I tutonu le atunu, e le sala lau solo I le lalolangi le tau fia lea, le toi whaata wina leo whango ia o loa I lunga o whaata I so se whale o loa. Talu ai se wha mai o loo whaavea ia e lango meli nisi o atunu o le lalolangi, o le popo lenga I leo whai whaatu anga hani le atunu, e ono sao mai tutonu Samoa lea wha mai, e a wala mai whangu o loa I o lo whaatawina mai atuna o I whafo. Mai ua wha mahalo sia e nei whaase se langa mai I le mahalo. Mo pisi nisi ma whale o loa uma po supermarketi te tono le atuna o. Wa wha maluina le tapu o le toi wha awhina mai o ia o loa I alantou oka I atuna o I whafo. Se ia iai se aso. O lo whaatawina lava tātou hani mai a tātou whaiwha ato anga I Samoa nei, e le ngata upolu nei, ai ono motu tele I sa la whaile o lo to tele e I la to lo ngao sia le ati nae, mai o lo whaatawina ai le whangu hani, I le sais o le whangu pito lai titi o le peanut butter, I le ono se fuluta la.
Maltala fai umaita alonga, ele au masia Sāmoa le taamilesanga, o malo le taupulenga o lo whaanga solo nei Glasgow. O le suia Sāmoa ta alonga si o mea mamafa ia John Tuffy, o le urua i pine lea le awa Sāmoa. E na wafa amanuia ina na tamo whainga le pine si liva, ma ia whaatu wina i se mata te la na au panga i le si i malo lo. E se lau fasa fulma le lua kiro kalama le mamafa o lana si i malele, a se lau fitu se fulma le lua kiro kalama i le si i malo lo. E ui ele i manuia tamo whainga le tamaita ia anoni whaumui, o lana tau vanga whaavau malo mua nei talu o na iai te tonu le asosi si o mea mamafa le atano. E na mata ina lana tau mawhainga, ma whaatūlanga mai ai i le tūlanga valu, fuatu ia tunu te tele no lātou tau wā. Ai mai le vaenga o whaipelenga o lo fisosoani ai le alo Sāmoa, ia whaumui nāto o le tai David Tour, wa sawa tuai le quarter final le lii a Marian Aotong le au panga le fitu se furu kilo kalama, mai o a whanga solo ta alonga, o Sāmoa le wele tūlanga se furu male lima, o atunu o ua maua lātou pine. O Tala fawia, manuia tele lavare nei aso, fasoi foia.